Hi again everyone and welcome to Grammar Focus where we'll be focusing on grammar points which you may be using incorrectly นะครับก็ขอสวัสดีทุกท่านแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Grammar Focus นะครับผมเราจะมาดูประเด็นไวยากรณ์ภาษาอังกฤษที่ผู้ใช้อาจจะใช้ผิดนั่นเองนะครับ Okay, so for today let's begin with our two opening sentences. I want you to focus on the word high and tallest. So are these two words correctly used in these two sentences or not นะครับมาลองดู2คำนี้ใน2ประโยคนะครับคำว่า high กับ tallest ถามว่าใช่ถูกต้องแล้วหรือยังนะครับ So anyway please feel free to pause this video if you need some time to decide alright now let's begin today's content so we'll be focusing on these two words high and tall which I'm sure many of you will be thinking right now that these words are simple. How could I get their uses wrong, right? Well, I'm sure you will learn some more about their uses, especially the more subtle uses of these two words, alright? นะครับก็2คำที่เราจะเรียนรู้วันนี้นะครับคือคำว่า high กับ tall นะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะมองเป็นคำง่ายใช่ไหมครับผมจะใช้ผิดได้อย่างไรนะครับอาจารย์ก็ขอฝากว่าจริงๆแล้วเราจะมาดูวิธีการใช้ที่มันแบบละเอียดลงไปอีกนะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้2คำในนั้นเองนะครับ alright so overall these two words are similar okay so in Thai these two words refer to สูง right นะครับภาษาไทยคือสูงใช่ไหม so in English these two words refer to height or maybe you can say the distance from top to bottom of something or we can say that by saying high or tall we are referring to something which has a great distance from the bottom to the top. So as you can see, overall, they sound very similar. But I think that's where the similarities end, alright? So the first one, let's begin with tall, okay? นะครับมาดูคำว่า tall ก่อน So normally we use the word tall, okay, with people.We can use tall with trees, okay, and you can use buildings, okay, we can use tall with buildings, and also we can use tall with things which are taller than they're wide, things like chimneys and also power poles. Okay.เรามาดู tall กันก่อนนะครับผม tall เนี่ยมันใช้กับผู้คนนะครับคนสูงเท่าไหร่เราใช้ tall เป็นต้นไม้นะครับพวกอาคารหรือว่าอะไรที่มันสูงมากกว่ากว้างนั่นเองนะครับเช่น chimney คือปล่องควัน power pole คือพวกเสาไฟฟ้าเสาอะไรเงี้ยนะครับผมเราจะใช้ tall นั่นเองนะครับส่วน high ล่ะ how about high so other things okay if you're talking about other things the height of other things that are not in this group or things which are very very high above the ground we use high okay นะครับสำหรับ high เนี่ยเราใช้กับสิ่งที่อื่นๆที่เราไม่ได้กล่าวไว้ตรงนี้นะครับรวมไปถึงพวกสิ่งอะไรตามที่มันแบบอยู่เหนือพื้นสูงมากๆอะไรพวกนั้นนั่นเองนะครับผม okay so we normally use high let's look at some sentences but before we do that let's go back to our two opening sentences นะครับผมเรากลับมาดู2ประโยคก่อนถามว่าควรใช้ high ไหมเราพูดถึง trees ก็ควรจะเป็น tall okay so for the first one we're talking about the trees in the park so trees we normally use tall not high alright and for the second one Mount Everest is the tallest mountain on earth so here it's something that is very high and they are also not in the group that I just mentioned okay so not in this group so that's why we use instead of tallest we use highest okay in this case okay so things that are very tall and they're not in the group that I mentioned earlier we use high or in this case the superlative highest นะครับผม Mount Everest เป็นไงเป็นภูเขาที่สูงที่สุดบนโลกแบบนี้มันไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่อาจารย์พูดถึงในตอนแรกตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วมันก็เป็นสิ่งที่สูงมากๆก็เลยเปลี่ยนจาก tallest เป็น highest นั่นเอง so these are the two correct sentences okay now let's look at some more examples okay so going back to how to use high and tall I have some more examples so here this one
how tall are you so in this case we use tall because we're talking about a person okay and what about this one this is a tall apartment with a tall chimney so an apartment is a building we use tall and also chimney is something which is what taller than it is wide right so we use tall as well and the last one the prison has high walls so in this case walls we use high why because walls are typically wider than they're high okay that's why we use high okay so that's these are the examples นะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับอันแรก how tall are you เป็นคุณสูงเท่าไหร่เห็นไหมครับพูดถึงคนก็เลยใช้ tall ส่วนประโยคที่2ที่บอกว่ามีอพาร์ตเมนต์ที่มันสูงแล้วก็มีปล่องควันที่มันสูงแน่นอนว่าอพาร์ตเมนต์เป็นอาคารเราใช้ tall แล้ว chimney เป็นอะไรที่มันสูงมากกว่ากว้างใช่ไหมครับเราก็ใช้ tall เช่นกันส่วนประโยคสุดท้ายเราพูดถึง walls ก็คือกำแพงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันกว้างใช่ไหมครับมากกว่าสูงเพราะฉะนั้นเราเลยใช้ high นั่นเองก็คือตามเกณฑ์ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้อันนี้ใช่ไหมครับผม okay so these things follow what I said earlier here alright now what else do we have okay so these are the example sentences now I want to talk to you about further uses of high and tall okay so normally we use tall to measure the height okay the height so how tall how high the height of people but we use high to measure the height of things okay so okay let's look at these two words clearly นะครับผมเราใช้ tall กับผู้คนเราใช้ high กับสิ่งของมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ so here are the two example sentences the first one the man is 200 centimeters tall so here a man is a person so obviously we use tall when we are talking about his height นะครับผมอันนี้คนนี้เขาสูง2เมตรหรือ200เซนเป็นไงพูดถึงคนก็ต้องใช้ tall ใช่ไหมครับ and this one Burj Khalifa the tallest building in the world is 829.8 meters high นะครับเป็นไงข้อนี้อาคารนี้ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลกเนี่ยสูงเท่านี้นะครับผมอันนี้เป็นชื่ออาคารมันเป็น thing เราก็เลยใช้ high นั่นเอง so for this one the Burj Khalifa is the name of a building okay so it's a thing that's why we use high it's not a person so when we're talking about the height we use high alright so remember a person we use tall a thing we use high okay let's move on and I also have one more thing to talk about these two words okay so we use high to talk about the distance from the ground okay so I'll show you some examples in a minute okay so we use high to talk about the distance from the ground so we can say that like if a child is standing on a table this child is probably higher than an adult okay so this is an adult this is a child okay so we use high in this case to say a child is higher than an adult because he's standing at a higher position see so this is higher right so the distance from the ground to the top of the child's head is more than the height of the adult so in this case we use high or higher in this case but we don't say the child is taller than the adult if we say that it means like the child has to be actually be taller like this okay so in this case it's taller okay in this case we can use the child is taller but if it's like this we have to say the child is higher he or she is standing higher นะครับผมก็อันนี้เป็นความแตกต่างเล็กน้อยในการใช้ high กับ tall นะครับ high เราใช้พูดถึงระยะจากพื้นเห็นไหมครับแต่ว่า tall นี่คือแบบความสูงเลยเพราะฉะนั้นถ้าเด็กยืนอยู่บนโต๊ะเนี่ยเราก็พูดได้ว่าเด็กมันอยู่สูงกว่ามัน higher มากกว่า adult ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราบอกว่า the child is taller than an adult เนี่ยมันหมายถึงว่าส่วนสูงของเด็กสูงด้วยแต่จริงๆแล้วส่วนสูงของเด็กเป็นไงน้อยกว่าแต่ว่ามันมีตัวช่วยใช่ไหมครับเขามีตัวช่วยไปยืนบนโต๊ะเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวัดระยะจากพื้นจนถึงหัวถึงยอดเนี่ย
สูงกว่าเราใช้ high แต่ถ้าความสูงของสิ่งนั้นอย่างเดียวเราใช้ tall นั่นเองนะครับผม so don't get confused between these two meanings. Alright, now let's look at some examples. So the first one here, the box is too high for her to reach. So here we are saying that this box, okay, so a kind of container, is positioned somewhere that is very high, so high that this person cannot touch it, cannot pick it up. Maybe it's on a high shelf, okay? นะครับก็จะเห็นว่าข้อนี้เป็นไงกล่องสูงเกินไปที่เธอจะเอื้อมถึงนะครับแสดงว่ากล่องเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่มันสูงมากๆคนนี้เลยเอื้อมไม่ถึงใช่ไหมครับไม่ได้แปลว่ากล่องเนี่ยมีความสูงมากกว่าผู้หญิงนะครับกล่องอาจจะแค่นี้ก็ได้แต่ผู้หญิงสูงกว่าแต่เพิ่นกล่องมันอยู่สูงผู้หญิงเลยเอื้อมไม่ถึง okay so here we are saying that the box it may be small okay and her so the person the woman the girl is probably taller but since this box is placed somewhere very high this person cannot reach it okay so we use high because the position of the box is very high but it doesn't mean that the box has the height that is taller than the woman so in this case we use high how about this one airplanes fly high in the sky okay so airplanes obviously when they fly they go up very high right and here we're saying that airplanes are they have taken off and they're cruising in the sky right and they are high in the sky we don't want to say that airplanes are tall because airplanes are typically flat and they're long right flat and long so we don't use tall because if we use tall it's like to say that the airplanes are like very tall like this which doesn't make sense นะครับผมอันนี้เครื่องบินเนี่ยบินสูงในท้องฟ้าก็เช่นเดียวกันเราใช้ high เพราะว่าตำแหน่งจากพื้นถึงเครื่องบินมันสูงมากๆใช่ไหมครับแต่เราไม่ได้ต้องการจะสื่อว่าเครื่องบินเนี่ยมีความสูงเพราะจริงๆเครื่องบินมันก็แบนๆแล้วก็ยาวๆใช่ไหมครับ so to recap we use high here because airplanes fly very high in the sky the distance from the ground to the plane is great alright but we don't want to say that the plane is like taller than it is wide alright so these are the two example sentences of the use of high okay where you should use high instead of using tall and lastly I want to talk a bit about long okay since we have talked a lot about the words high and tall let's also look at the word long okay when we're talking about body parts we use long we don't use high we don't use tall okay นะครับผมเวลาเราพูดถึงส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเราจะใช้ long นะครับผมเราจะไม่ได้ใช้ high เราจะไม่ได้ใช้ tall นั่นเอง okay let's look at some examples so this one basketball players typically have long legs so here we want to say that people who play this sport they usually or they normally have long legs so their legs are long so legs is a body part so we use long we don't say tall legs we don't say high legs see นะครับอย่างอันนี้นักเล่นบาสเกตบอลเป็นไงโดยทั่วไปแล้วจะมีขายาวเราใช้ long เราไม่ใช่ high เราไม่บอกว่า high legs หรือว่า tall legs นั่นเอง and this one giraffes have a long neck so this kind of animal what they have a neck which is long neck is a body part so we use long not tall or high นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน giraffe เนี่ยมีคอยาว neck คอเป็นส่วนของร่างกายเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ long เราไม่ได้ใช้ tall หรือว่า high นั่นเองนะครับ okay so that's it for today's episode I hope you have learned something new something that you might have not heard or known about before okay even though these two words sound and look simpleนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับหวังว่าทุกท่านได้ประโยชน์เกี่ยวกับคำว่า high กับ tall ซึ่งเป็น2คำที่อาจจะดูเหมือนว่าเป็นคำที่มัน simple มันง่ายนั่นเองนะครับ anyway please leave any comments suggestions or questions if you have some นะครับก็ขอฝากรบกวนให้ฝากคำถามข้อเสนอแนะหรือถ้ามีcomments อะไรก็ตามนะครับผมฝากไว้ได้เลย and also if you want to watch more videos like this or you want to read some more blog posts that will help you improve your English and also online courses please check out my website PrinEnglish.com นะครับผมก็หาก
ท่านชอบวิดีโอนี้นะครับผมขอฝากเว็บไซต์ PrinEnglish.com ซึ่งก็จะมีวิดีโอให้ความรู้ภาษาอังกฤษรวมไปถึงโพสต์บล็อกโพสต์นะครับผมแล้วก็หลักสูตรออนไลน์ด้วยเองโอเค so that's it for today I'll see you in the next video okay bye bye